Amaphoyisa nokwenza. Kwanentombazane nje lathi uzimdola. Wahamba emsabazweni wayokhonkotha khona. Wakhonkotha ekhonkotha into ayithandayo. Wakhonkotha izinto ezimbili. Wathi one Yena wafelwa abafowabo akachazanga ukuthi bafa kanjani. Bebulawa i-NIU, bebulawa amaphoyisa. Wathi i-NIU iyesatshwa, esho nini? Wathi i-NIU iyesatshwa. Makufika yona abantu bayesaba. In short, he was saying ayingasatshwa, ayi-attack, that's why there is this. This is a call of somebody who works for SABC, ememeza kwa-SABC, and these are the results ukuthi ningasatshwa. Secondly, wathi nge-NIU njalo nje NIU yayibanga umsindo ithi iyadutshulwa ithi iyayifika abantu beyihlalele bese bethi bayadutshulwa okusho ukuthi was giving an order ukuthi idutshulwe akajabuleke uzimdolo ukuthi idutshuliwe i-NIU yiyo le. Jabula. She made a call and this is it. And this is it. And angakezwe SABC ukuthi uthini. When umuntu osebenza eSABC esebenzisa i-public institution, i-public broadcaster ukumemeza izinto not in support of amaphoyisa, against amaphoyisa. Esebenza ukuthi yena wafelwa baba akachazanga ukuthi benzani baba, so ngichazela ngelinye ilanga ukuthi benzani. Angasebenzisi umsakazo ukusupport igebengu, abe spokesperson sezigebengu esebenzisa umsakazo wesizwe. I-SABC is a national asset. I challenge the SABC. I want to hear ukuthi bazothini ngestatement esesinемphumela. Sinemphumela.